Nyob zoo os, hnub no kuv yuav los qhia peb ua tshuaj zoo hnoos na, muab ua qe noj. Cov no yog peb Hmoob hu ua tshuaj kab raus, cov no yog kab raus ntsuab na. Tau peb hnub no zoo li kuv mob mob caj pas thiab zoo li muaj ntsis hnoos, ces li kuv loj hlob xeev xwm los mus tej laus ib txwm qhia cov no yeej zoo tshuaj hnoos na, zoo heev li na. Ces uas lub caij no niag peb nyob California ces niag kub kub ces nws twb laus tag lawm thiab tawg paj tag lawm. Tab sis mas txawm li cas los tsuas tseem muaj cov nplooj no ces yeej zoo kawg na. Es hnub no kuv de ib qho li no coj los ua qe rau kuv noj thiab ua rau peb saib hais tias qhia rau cov nej twb paub los nej twb paub lawm thiab yom, tab sis mas ib co niam tsev nej ho tsis tau paub los nej kuj ho sim seb ho puas ntxim rau nej. Li rau kuv xwb mas ntxim kuv kawg li na. Ua li hais muaj qee zaum yus noog noog hais lo lus txaj muag yom, ua li tej laus hais noog noog dim zis ntsos los yeej muab ua qe noj li ob peb tag kis tej xwb ces yeej zoo li lawm na. Ces yog hais tias koj noog heev no ces koj noj ib hnub no ob zaug. Ho yog tias koj noog tsis heev ces noj ib tag kis ib zaug xwb los yeej tau thiab yom. Ces uas mam los tso ntsuam xyuas seb kuv yuav muab ua li cas na. Ces qhov ntawm no ces yog koj noog heev ces yeej ua kom tshuaj ntau ua kom qe tsawg no mas yom. Ces uas qhov no ces kuv tsis paub, ua li hais tej niag tshuaj xwb ces yus tsis paub hais tias yuav kaj kom ntau npaum li cas, tab sis mas de kom uas li tsib rau lub ntsis yom, li tsib rau lub ntsis kom, yog tias thaum ntsis mos mos ces koj de li tsib rau lub ntsis los tau, xya yim lub ntsis ntawd los tau, nyob ntawm yus nyiam xwb yom. Yog tias laus laus li no lawm ces kuv lam de li no los tab sis mas kuv yuav muab tu cov nplooj no xwb na, kuv yuav tu yuav cov nplooj no coj mus muab tso mos mos ua xyaw qe lawm xwb. Ok, ces tam sim no kuv twb muab tsaug tas na, muab tsaug huv ob peb tom tas huv li no lawm na, ces kuv yuav muab coj mus tso mos mos coj los do xyaw qe na. Tso kom mos mos na. No xwb ces tau nyog lawm na. Mos li no xwb ces tau nyog lawm. Ces uas kuv yuav muab tso rau lub me nyuam. Ces thaum mos zoo li no lawm ces kuv yuav muab coj los tso rau lub me nyuam lauj kaub no coj mus ua na. Lub me nyuam lauj kaub no mas zoo ua qe noj, zoo ua qe ua tshuaj noj kawg li na. Nws muaj ob txheej os. Nws muaj ob txheej li no ces koj tso dej rau txheej hauv qab no ces koj ua qe rau txheej no na. Mas nws yog non stick os, ces nej ua tau los qe tsis khub kiag li na. Qe tsis khub kiag li thiab ua sai sai xwb. Ho kuv twb ua ua lawm, muab tais cub hauv tsu los yeej ntev, ho txawm muab hau hauv lauj kaub los yeej ntev yom, thiab tsis tag li ntawd nws tseem khub khub yus cov tais thiab mas ua ib lwm qe noj tag mas khub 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 mas yus tseem muaj ntxuav muaj txhuam ntev loo, tab sis lub no mas tsis khub kiag li na cov niam tsev na. Zoo ua qe noj tshaj plaws li. Lub lauj kaub no kuv yuav tim tab laj Walmart xwb. Thaum kuv pom es kuv xav tias o ntxim zoo ua qe, yuav coj mus sim soj no ces kuv coj los sim no zoo tiag tiag li. Kuv nyiam kawg li na. Kuv nyiam kawg li, qhia rau peb cov niam tsev sawv daws. Ua li hais yus yog Hmoob ces yus yeej tseem siv tshuaj Hmoob ua qe noj tej ces peb yuav ib leeg ib lub los tso rau hauv tsev tau siv. Kuv mam ua rau nej saib hais tias yooj yim ua thiab sai npaum li cas na. Ces nej muab tshuaj los tso rau txheej no. Ntxa daim hav no tso. Ces thaum tso rau hauv no tag no lawm yom, ces hnub no kuv siv ib lub qe xwb na, ok. Kuv muab qe no tsoo coj los tso rau. Ces muab do kom lub qe thiab cov tshuaj sib xyaw kom tas. Ok, ces ua tau sib tov tag li no lawm no yom. Ces thib no kuv yuav muab dej tso rau lub lauj kaub txheej sab hauv no. Rau me me xwb na, nej txhob rau ntau ntau, rau me me li no xwb. Ces kom thaum nej rau lub no los mus na, es nws tab tom uas yuav luag cuag cov dej xwb yom. Ces tiav na, zoo nkauj no na. Ces kuv yuav muab ua, ces kuv tso hluav taws lawm na. Cov lub no mas nws tuaj sai sai tas zog li os, nws kub sai sai tas zog li mas nej txhob mus qhov twg, yuav tsum nyob no zov nraim na, yuav tsum nyob no zov nraim li. Kuv lub qhov cub no nws ceev ceev thiab ces li 1 mus rau 2 nas this xwb ces nws pib npau kiag yom. Ces nws npau kiag ces yog koj txawm cia li mus qhov twg ib nyuag pliag li ob peb nas this ces dej qhuav kiag li los, dej qhuav kiag ces tsam lub lauj kaub ho kub hnyiab thiab. Ces koj yuav tsum nyob no zov nraim, sim nws sai sai kawg li na, sai sai kawg li tib pliag zog xwb ces dej npau kiag ces nws twb yuav siav thiab yom. Ces kuv mam li los thaij thaum tiav rau nej saib. Ces tam sim no yog 11 moos 13 na, ok. Ces uas kuv pib tso thaum 11 moos 13 ces peb mam los xyuas seb pes tsawg nas this nws npau. Ces npau sai tiag tiag li na, nyuam qhuav yog 11 moos 14 tau 1 nas this txwm nkaus xwb yom. Ces nws twb npau dug das li no lawm. Rau qhov nws dej tsawg tsawg xwb na yom, dej tsawg tsawg xwb ces nws npau sai sai heev li. Ntawd kuv thiaj tias nej yuav tsum txhob mus dab tsi, yuav tsum nyob no zov nraim nws thiaj li tsis kub hnyiab. Ces npau ib nyuag pliag zog li 1 nas this no na yom. Ces nej yuav tsum tshaj seb nws puas zoo xwb, nws twb yuav zoo na, ok. Nws twb yuav zoo na. Ces tau muab hluav taws tua tsam nws kub hnyiab yom. Ces zoo na, zoo lawm, ok. Zoo lawm ces xib, dej twb yuav loog qhua yom, tab sis nws siav sai sai li no xwb na, ok. Nws siav sai sai li no xwb. Peb mam los saib seb puas siav thoob hauv na, xib, nws yeej siav thoob tag li los, ok, nws yeej siav siav thoob plaws li lawm na, ok. Ces kuv mam muab nej saib hais tias yog vim li cas kuv thiaj tias kuv nyiam. Xib, nej saib nws yeej tsis lo li na, ok. Nej muab tev kiag no ces xib, nws yeej tawm plaws li no xwb, nws yeej tsis lo qab li. Ces yus ua qe noj tag los yus cia li muab ntxuav tsuag tsuag cia xwb, yus tsis nco qab txawj hais tias yuav laib txhuam yuav laib kaus npaum ub npaum no yom, mas lub nyuam lauj kaub no mas kuv nyiam heev li na. Qhia rau peb cov niam tsev sawv daws paub mus yuav coj los tau, tej thaum thiaj li tau ua qe noj thiab. Ces cov tshuaj hnoos kuv hais ces ua tau ces zoo li no na. Cov niam tsev thiab phooj ywg sawv daws, ces kuv yuav muab noj, ua li hais ntawd, nej cov paub ces yeej paub lawm thiab, tab sis tus tsis tau paub los kuj ho sim seb puas ntxim rau nej thiab yom. Cov tshuaj no ces ua li hais tshuaj ntsuab tej laus ib txwm siv puag thaum yus loj xeev xwm los mus xwb ces ua li hais tus ntxim kuj ntxim, tus tsis ntxim kuj, ua li hais kuj tsis ntxim thiab los kuj muaj yom. Tab sis mas txawm noj los tsis ua cas, rau qhov tej no yeej yog khoom noj xwb. Tshuaj yus cog qab vaj tsib taug xwb es nws tsis muaj chemical thiab nws tsis danger dab tsi rau yus na. Ua tsaug sawv daws hnub no nej los nrog kuv saib os, mam ntsib nej dua lwm zaus na.